Sweet honey. So we're sitting here, we're like girls, like, 'cause mom er a klebokel. Ka bo mesa simer. Mesa ka di select. Bo eua el dart. Kede di mo per er ngii. What are the boys doing? They're just talking outside. Some are sleeping and laundry. Stop it. This is how you bake egg rolls, and this is how you wrap them. Hold up, please. Kain sa mak malam. Nang adak pikir kau. Adi lak mo subra, brother, ke er bai, ala. Lak mo letung isei, e kora wrap er ngii, e kora fluff fluff, and then you roll roll. Roll roll all the way here, and this is Nadine. Nadine, ole, mo er a sel mo pila ilang. Mo ke ko kal. Tel pil, tel botela. Sual. Tel bilang mo Nadine. Nadine, tel bilang mo, I'm Palauan, Google it. Google me. I just got Okay, that is the end. You just killed it.